Mawrth, Mawrth y cynta. Heddiw, ar Mawrth y cynta, mi ddigwyddodd y peth mwyaf ffantastig i mi erioed. Mi siaradodd Tristan Jones efo fi. Mi siaradodd efo fi, ac mi wenodd arnau, ac mi ddiolch ei i Dewi Sant am byth. Ar fy ffordd o'r stafell coginio roedd nerys a fina, roeddwn i'n hwyr yw ers Cymraeg, a bod mhwding marang i, cael setio neu sychyn, neu beth bynnag mae marang y fod yw'n neud. Ro'n i wedi cael tafod yn cadu cwc, yr un jadan i fi, a fod yr olau orffen. Felly, a dweud y gwir, roedd Tristan Jones ymhell o meddwlu, pan rhithrau heibio'r stafell y chweched dosbarth, gan ddal y plat marang mor wasad ag ymedrwm ni o'n blaen. Fel y does at y drws, mi agorodd yn sydyn, a phwyth fallan o'n Tristan Jones. Mi sgistais i stop ar pwding marang crynu fel adeilad mewn diargryn. Ac mi wenodd arnau. Meddai fo, mwna'n ydych yn flasus. Tisio tamaid. Meddwn ni'n syth ac mi gochais as mwysau gan glywed nyrys yn pwffio'n werthu'n y tu ôl i mi. Ond dwaith o'm werthu'n, dim ond gwenyn anwyl. Dim diolch, meddai fo. Gwell mi bydio dy fethau'r campwaith. Ac i ffwrdd â fo i lawr y corridor, a minen ydych ar iol o'n heg yn llydan agored. Te dwi'r, dyn ni hwyr yn barod, meddai'n eris. Ac mi ddawnsiais i fyny'r grisiau i'r stafell Gymraeg. Mi dreulais i'r wers yn breuddwydio am orwedd ar y traedd, a Tristan Jones yn rwbio olew ar fy nghefn i. Chlywes i fawr o ddim ddywedodd o'r hen pari. Dwi'n meddwl mae camol Dewi Sant yma fe dim ond dŵr oedd o. Am wyneb. A'i fol cwrôn hongian dros i drwsys o. Mi ddudais yr hanes wrth mam ar ôl dy dadre. Y pwding wnaeth y tric, meddwn ni wrth mam. Trwy simog mae'n mynd at galon dyn, meddwn nhw. Pwy te gwrandor yn nhw, meddwn mam reit swta. Does ddim eisiau tendio'r ddynion. Ond waith gen i beth mae mam yn ei ddweud. Mi faswn yn y nefoedd taswn i'n cael tendio'r Tristan Jones.